Moi, ce qui m'anime au quotidien, c'est ça. Je suis heureux quand c'est au printemps, puis qu'il y a de l'herbe. C'est le plaisir d'être avec les vaches, les animaux. Ce qui m'anime au quotidien, c'est ça. Moi, je m'appelle David Berthaud, je suis agriculteur, j'habite à Saint-Mémin et j'ai 35 ans. On élève des blondes d'Aquitaine, donc c'est une race à viande. On fait naître des veaux, on élève, on abat, on transforme certaines et voilà, on vend la viande. La blonde d'Aquitaine, c'est la deuxième race bovine en Vendée en termes d'allaitantes, donc c'est une race qui est très présente avec une qualité de troupeau en général qui est intéressante sur le secteur. La réflexion d'avoir un atelier de découpe et de laboratoire, c'est d'abord une histoire de famille. Mon frère, il est boucher, donc un jour, il est venu nous voir pour dire je voudrais vous installer avec vous sur la ferme pour transformer votre viande. De cette idée-là, on s'est dit tiens, on va le faire, on travaille en famille, c'est ce qui est intéressant. Et nous, ça va nous permettre aussi derrière d'avoir plus de contact avec le consommateur, vraiment en direct. Pouvoir proposer une viande vraiment de qualité, une viande haut de gamme, localement, à prix abordable. C'est vraiment l'idée de démocratiser la boucherie, véritablement. Moi, je m'appelle Johan Berthaud, je suis boucher de métier depuis une vingtaine d'années et je suis le frère de David, du coup, qui est l'éleveur qui nous vend ses vaches. Nous le transformons dans le labo. Nous, notre volonté, elle est de revenir presque 30 ans en arrière sur les méthodes de travail pour retrouver une vraie méthode de travail traditionnelle à l'ancienne, c'est-à-dire que nous recevons la vache simplement coupée en 4 et non pas en plusieurs morceaux ou en semi-parés comme on pourrait retrouver chez d'autres détaillants. On veut faire des animaux de haut de gamme, de qualité, et au lieu qu'elles partent toutes sur les boucheries à Paris, autant qu'elles soient consommées localement. Aujourd'hui, notre mode de distribution, donc on a un atelier de découpe et de transformation à la ferme. On le vend avec un camion ambulant qui s'appelle le Beef Truck. On est vraiment sur la tradition d'une vitrine boucherie, on est vraiment dans cette tradition-là et ça nous permet aussi, nous, d'évoluer pour avoir la qualité de viande maximale, enfin la meilleure qu'on puisse faire, quoi. On a un retour archi-direct et encore plus, j'ai même envie de dire, pour l'agriculteur. Puisqu'aujourd'hui, 80% des agriculteurs ne savent pas où va leur viande. Aujourd'hui, l'agriculteur, il sait d'où ça vient, il a des retours. On est capable d'ajuster, que ce soit de mon côté ou même de l'élevage, ça s'est vu, sans problème.